2021 hk'awꞈ, February 17 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, mawꞈ nyi, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 21, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ nyi leh yawˇ htaꞈ haꞈ leh, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ k'oꞈ e leh hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ g'a te tuˬ ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ jawˇmawˇ te-a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, awˬ pa co-e htaˇ kaꞈ tanˬ leh a maꞈ lonˉ te taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo k'ai leh ca na nyi ve yoˬ. A maꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ jawˇmawˇ g'a te htaˇ k'o, ngaˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a te uˉ peunˍ tuˬ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ chi k'oˆ ve, Jawˇmawˇ yaˇ-oˬ, oˇ yehˬ miˉ ehˉ lo te leh awˬ baˬ ca nyi-a nyi tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yehˬ miˉ ehˉ lo k'ai leh awˬ baˬ ca nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yiˍ yiˍ laˬ laˬ te toˇ chehˇ ve, mawˇ hawˇ paˍ k'o mawˇ hawˇ chehˇ ve, k'ai paˍ k'o k'ai chehˇ ve, vuiˬ paˍ k'o vuiˬ chehˇ ve naˉ, chaw yaˇ te toˇ ve g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ te toˇ chehˇ mawˬ, mawˇ hawˇ chehˇ mawˬ, k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Peuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Oˇ nyi oˇ kaˬ lo cawˬ ve mehˆ g'uˇ htaꞈ ca k'awꞈ nyi-a nyi tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Mehˆ g'uˇ htaꞈ ca k'awꞈ nyi-a leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ a htoꞈ ma mawˬ le. Mehˆ g'uˇ htaꞈ nyi htaˇ ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ chi jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi htaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Mehˆ g'uˇ nyiˇ maˬ tiˉ k'o hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ ehˉ ve mehˆ g'uˇ leh chaw nyi ve mehˆ g'uˇ chi a htoꞈ ma peu daꞈ le. Yehˬ miˉ ehˉ ve mehˆ g'uˇ lehˬ, nyi leh pawˍ dawˇ-e ve pa taw, oˇ shu shu a htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ca nyi ve mehˆ g'uˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ lo tawˍ ve naˆ tsuhˇ shehˍ ve cawˬ ve pa taw, shu aꞈ maˇ mawˬ, nawˬ aꞈ ceh tiˉ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ teˇ nyi jawˇmawˇ g'a te ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ nyi ve yehˬ hk'aw ve mehˆ g'uˇ htaꞈ taˇ nyi. Yehˬ miˉ ehˉ ve mehˆ g'uˇ htaꞈ nyi ve hk'e nyi leh nyi pawˍ tawˆ-e leh, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ leh, maˇ hkawˇ k'o cawˇ daˇ yeˬ taˇ. Ngaˬ hui vuiˇ nyi ma k'a peu pfuhˇ-a ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ pfuhˇ-a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ pfuhˇ-a ve yaˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ yoˬ, vuiˇ suhˍ pfuhˇ-a ve yaˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ yoˬ, sheh-a ve yaˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ yoˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ yaˇ yoˬ tehꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ nyi leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh ve a loˍ cawˇ ve hk'e le, nawˬ uˉ peunˍ ve k'o, nawˬ jawˇmawˇ te ve lehˬ, awˬ bon cawˬ jaˇ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ, jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ, jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ, jawˇmawˇ g'a keunˍ ve a hkaw aˬ pyawˬ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ uˉ peunˍ ve k'o lehˬ, nawˬ lehˬ nawˬ mehˆ hpfuhˇ aꞈ ceh mawˬ ve mehˆ g'uˇ hk'e le te htaꞈ, mehˆ g'uˇ aꞈ nawˬ nyi ve hk'e le hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 17 tehꞈ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ci ka g'a jaˇ peuˬ tehꞈ dawˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ na yuˬ peuˬ teꞈ chiˉ maˇ loˍ. K'o hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ k'awꞈ peh jaˇ, yawˇ cawˬ ve aˉ yaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ yawˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ loˍ dawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca na la ve, Daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ biˇ laˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ k'oˆ ve. Ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ peuˬ. Oˇ hk'e k'o nawˬ teˇ cehˬ tiˉ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ g'aˇ va chehˇ-oˬ, hpu shi kaꞈ biˇ-oˬ, cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ-oˬ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ biˇ-oˬ k'o, teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve ceˇ. Teˇ ceuˬ loˍ ve oˇ ve chi a htoꞈ ma le. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ htaˇ, teˇ ceuˬ loˍ sheˍ laˇ. Oˇ teˇ maˬ chi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ loˍ ve oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, nawˬ biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ te tuˬ ve a hkaw aˬ g'a ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, mehˆ g'uˇ htaꞈ nyi pawˍ ve hk'e le shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ loˍ chehˇ tuˬ ve, cawˬ chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ coˇ caˇ ve, kanˉ te ve, g'aꞈ ca ve, hpu shi ca ve, g'a ve mawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ biˇ lawꞈ gaˇ k'o, chi aꞈ kehˉ leh uiˍ mvuh la ve chaw k'awꞈ hpehꞈ gaˇ k'o, nawˬ biˇ ve tiˉ maˇ lawꞈ. Shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ piˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Shu htaꞈ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te piˇ puiˉ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ te toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ gu na-e piˇ ve yawˇ maˇ chaꞈ. Neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve neˇ htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh piˇ ve yawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ ve. Shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ ve mvuhˇ htiˇ taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ te pa taw yawˇ awˬ pon jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ coˇ caˇ ve pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ hui awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkunˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Shu ve tuꞈ ve hkanˍ ve, shu ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, shu ve haˍ ve g'awˇ ve, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve ceh ceh nawˬ biˇ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ 14 ka naˆ 7 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw lehˬ nawˬ awˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui te gaˇ k'o te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw loˍ ve chaw nawˬ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ nawˬ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, oˇ ve htaꞈ nawˬ te g'a htaˇ hehꞈ, nawˬ biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o maˇ biˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve teˇ nyi htaˇ chaw teˇ g'aˇ Toyota mawˬ tawˍ kaˇ awˬ suhˉ teˇ hkeh g'a ve pa taw, venˇ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ hk'aw lo cawˬ leh oˇ venˇ jaˇ lo k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw paˇ gaˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ g'uiˇ tawˆ la leh haˉ pui shiˍ te yawˇ kaˇ baˬ hpehˇ laˇ ve ceˇ. Beuꞈ jaˇ ve pa taw hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tuˬ k'ai leh, yaꞈ e leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ dawˆ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi kawˆ jaˇ ve, Htoꞈ ma te ve le nawˬ? Yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˬ aˬ htoꞈ ma g'a te naˍ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ leh, nawˬ ve kaˇ haˉ pui baˬ ve, htoꞈ ma taw baˬ ve le? Yaꞈ sheh ngaˬ nyi paˍ ehˉ a chi hk'e ve caꞈ tuˬ ve hk'aw keu leh hk'e te caꞈ laˬ leh chaw gaˬ leh, yaꞈ k'aw hawˉ ce leh mawˇ yaꞈ k'aw hawˉ miˬ paˆ k'awꞈ hk'aw ce te mawˇ k'aˉ ve ngaˬ g'awˬ tawˆ maˇ g'a. A shaw g'a kuˬ tuˬ naˍ, a shaw g'a cuˇ tuˬ naˍ ngaˬ maˇ shiˍ leh ngaˬ haˉ pui shiˍ g'awˆ leh law ve, chi pa taw nawˬ kaˇ laˬ leh nawˬ aꞈ kuˬ maˇ haˆ leh nawˬ ve kaˇ baˬ hpehˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi paˇ chi oˇ hpaˇ geh ca k'awꞈ nyi leh, oˇ yaˇ paˍ ehˉ geh k'ai leh oˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo ce ve awˬ nyi paˍ ve caꞈ toˇ tuˬ ve ehˉ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˬ taˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ k'awꞈ tehˉ piˇ leh, yaꞈ k'aw hk'aˇ suh hk'a leh k'oꞈ e tuˬ maˍ piˇ leh yawˇ kaꞈ yawˇ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaˇ yawˇ ve kaˇ haˉ pui shiˍ baˬ kuiˉ a laˇ ve awˬ kuiˉ ehˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ saiˍ hk'aw k'ai leh maˇ ca k'awꞈ gu yoˬ. Yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ tuˬ ve, teˇ nyi le le ngaˬ biˇ lawꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ maiˉ tehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkunˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ htaˇ, teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ loˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon taˇ leuˇ piˇ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh biˇ lawꞈ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, shu htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ taˍ ve htawˇ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh ga piˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, hkunˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, loˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tuˬ beˆ maˍ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ, loˍ ve teˇ ceuˬ chi htaꞈ te tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ maˇ te leh, ngaˬ hui ga piˇ g'a ve hk'e ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ g'a ve, teˇ ceuˬ loˍ ve htaꞈ te chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ te keunˍ ve loˍ sheˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ leuˇ leh, te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.